Zbawicielu. Ilekroć gromadzimy się w Kościele, tylekroć przypominamy sobie, że tworzymy parafię, to znaczy wspólnotę ludzi, których połączyła miłość Chrystusowa. Gdy wstępujemy w ślady Twojej boskiej męki, uświadamiamy sobie ponadto, że płynie w nas ta sama krew, którą przelałeś za nas na krzyżu. Cóż może nas mocniej ze sobą łączyć i wiązać, ale uświadamiamy sobie także i to, że jest coś, co nas dzieli. Nasze grzechy i namiętności, nasze wady i egoizm. To wszystko utrudnia pełne zjednoczenie w miłości. Jezu niosący krzyż, chcemy towarzyszyć Ci na tej drodze, która zawiodła Cię na Kalwarię. Niech rozważanie Twoich cierpień pomoże nam zbliżyć się do Ciebie i ukochać Cię jeszcze bardziej. Pomóż nam zobaczyć nasze postępowanie w świetle Twojej męki i daj nam siłę do naprawienia tego, co złe, a udoskonalenia tego, co dobre w naszym życiu. Przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój
Ucieczko grzeszny, módl się za nami.
Chrystusowe, na sobie niosąc zbawienie światowe, na Tobie jest spoczywał, gdy w gorzkich mękach umierał. Na Tobie Jezus spoczywał, gdy w gorzkich mękach umierał. Krzyżu na kruchym Pańskie rodzenie, od Matki bierze smutne rozłączenie. Z ran wylewa krwi strumienie, na grzechów naszych zbawienie. Z ran wylewa krwi strumienie, na grzechów naszych zbawienie. Krzyżu, którym się my nie szczycimy, my w takie wszyscy święci zaznaczeni. Ciało okrutnie zbite na krzyżu wisiało, a dla Ciebie człowiecze z boku krew Jezusa ciecze. Ostrą koroną skronie zranione, język zapiekły i usta spragnione. Rozkazał Piłat, by był biczowany.
na krzyżu posłonił Bóg, nim rzekł ostatnie słowo, że zwyciężony wróg, tatu się poniósł wiele, okrutny znosił ból na duszy i na ciele, wszech świata cierpiał. Bezpieczną drogę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.